Tips para magkabata ka. Bataon mo ang ex kan tropa. Lintian, igwa ka ng bata, igwa pang suruntukan. Aanhin mo ang mga taga Maynila kung manloloko naman. Dito ka na lang sa taga Bicol. Tapat at seryoso, mahaba pang bulbul. Mabilison ang panahon, ano? Dati, sweeton kamong duwa. Ngunyan, dai na. Dati kamo pa, ngunyan break na. Ngunyan nagmo-move on ka pa lang, siya maugma na sa iba. Masiram daw magpadangat ang mga taga Bicol. Patal, mas masiram kaming mga taga Bicol. Para sa mga taong napipikon sako, dawa dai ko man tigaano, naanggot sako, dawa mayo man kong ginigibo, ini ang pirmi mong tatandaan. Mayo akong pakiaram sa imong hayop ka. Ta dawa magparapadangog ka pa sa Facebook, makanusong ka talaga. Tung ika na ngani ang kabit, ika pa tong may ganang maanggot. Tandaan mo, gabos na kabit, mababata ang singit. Hoy ika, puyat mo na naman sanang puyat sa taong iba man ang padangat. Aram mo kung sisay itong mga taong makukusog ang buot, dawa sinda na ang sala. Itong mga taong kabit, itong sinda na ngani ang nakaroting relasyon, sinda pa itong mga hambugon. Hold up. Magpadangat kang vapors. Dawa ano nganing juice ni nanamitan? Ika pa daw. Hoy ika, dai mo na simbagan module mo, lintian ka. Aram mo kung anong maray mo dapat na gibohon. Mag-inom na lang kita! Kung napapagod ka na sa module mo, itapon mo na yung module mo. Mag-inom na lang tayo! Oh, hiling-hiling mo dyan. Gusto mo, suntokon kay mukha mo. La, kakaasa. Halika daw, Erita. Malaog ba si ma'am? Ah, dai. Resist na naman. Tangina, gusto ko yan. Ha, Erita. Ha? Erita. Sisay may pulbo dyan? Ah, mayo. Tangina, sarungangaan ko baga kamo. Sir, pakulogon po ang tulak ko. Nagkakala kong dinailan, duman sa papatantan. Ha? Ayun ngani, sir. Ha? Maduman ka man. Ay, shala, kay panrobos. Igdi samuya, kapag bago kang karigos, may bata ka. Kapag nagsipilyo ka, may bata ka. Kapag nagliptin ka, may bata ka. Kapag nakabulos kang maray-maray, may bata ka, may kaduridate ka. Ay, lintian! Nakapira na akong karigos, nakapira na akong liptin, naubos ko na ang liptin, nakapira na akong sipilyo, naraot na ang sipilyo ko, nakapira na akong bado, kadakol na akong labahan, pirma man baga akong bata. Hoy, ika! Kung gusto mong magkabata, dai mo kaipuhan magsipilyo, dai mo kaipuhan magkarigos, dai mo kaipuhan mag-lip tint, dai mo kaipuhan magbulos ning bado. Ah, ano mo ang kaipuhan mo? Ako. Saro man ning patal, dai da kaipuhan magkarigos, dai da kaipuhan magsipilyo. Saka di anong papartaran mo na ika ang kaipuhan? Badya, sisay talaga gusto mo? Ako, siya. Ika. Hoy, crush! Dai ka muna magparaluwas harong. Lalo na ngunyan, may bagyo. Makusogon pati ang duros, baka palidong ka. Pasiring sakuya. Hoy, ika, maabot na sana ang bagyo, puro ka pa Facebook. Tumabang ka sa harong nindo. Maglaag kang pagabat sa hatop. Bakong puro ka Facebook. Tahuban dapat ang tahuban, takpan ang mababasaon nin plastik. Kung mayong plastik, chat mo si barkada mo. Plastik baga to. Yo! Shout out sa ex kong makulit. Aram mo, garo ka kuryente. Gusto unta ka na magbalik. Di ko kaya na malimot ang pag-ibig.